siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, kembali kita banyak-banyak bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada ini malam kita diberikan nikmat yang banyak oleh Allah, terutama nikmat umur, sehat, diberikan hidayah, taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita kembali bisa melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah, kemudian kita menghidupkan antara maghrib dan isya. Di waktu-waktu yang mustajab berdoa ini kita adakan majelis ilmu, yaitu membaca kitab Umdatul Muslimin fi Adabil Muqarrabin, tentang adab-adab kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan kepada makhluk, dan kita sudah membicarakan adab kepada guru-guru kita. Kemudian sampai kepada dan di antara adab orang yang belajar kepada seorang guru pulang. Kalau nang semalam nang sampai berapa itu telah sampai 12 adab. Itu adab kita lawan diri kita seorang ketika dalam menuntut ilmu. Nah, jadi awak kita nih, diri kita itu ketika menuntut ilmu agamanya Allah Subhanahu wa taala ada aturan-aturan. Itu sudah kita sebutkan setiap kali pertemuan kita. Nah, kemudian pulang adab orang yang belajar kepada seorang guru pulang. Artinya adab kita lawan paguruan nang malajari kita. Di antaranya yaitu nang pertama, apabila ia berdapat dengan gurunya, hendaklah ia mendahului memberi salam. Jadi murid ka berdahulu guru karena mengucap salam bila bertamuan. Nah, kalau di dalam kitab adab, dalam kitab ihya, dalam kitab-kitab tasawuf nang lainnya, itu mesti murid berdahulu. Jangan sampai terdahulu guru mengucap salam lawan murid, ya Allah. Nah, si murid berdahulu, Assalamualaikum, jadi guru, Waalaikumsalam. Nah, walaupun kelihatannya murid mendoakan guru, Assalamualaikum, mudah-mudahan pian selamat. Nah, nang kita harap-harap tuh balasannya tuh, nah. Balasannya ini wajib hukumnya, ya Allah. Menjawab salam nih, Waalaikumsalam. Ya, mudahan ikam jua selamat. Nah, bahasa kitanya nang kayak itu tuh, ya Allah. Nah, jadi murid mendoakan Pak Guruan mudahan selamat. Doa guru bang makin harap mustajab lagi. Doa kita ini belum tentu makbul, ya Allah, dan pian selamat ya. Kita banyak dosa, banyak salah, macam-macam. Nah, ada guru kita tak banyak ibadahnya pada kita, ilmunya tak banyak pada kita, maka harapan-harapan kabul tuh jauh daripada murid. Walaupun murid berdahulu kayak itu adabnya ngarannya. Waalaikumsalam, ya mungkin dengan sebab salamnya Pak Guruan kita tadi itulah, makanya kadang-kadang tuh lah pala barataan kan apa jar, bisa aja baca yasin jar, urusan mah ya guru gen jar, baca dua selamat tuh habis saya barataan jar. Nah, bisa barataan bukunya ada, cuma nang kada bukunya tuh nah barakah sidin tuh nah, sidin bertasbih terus, ya Allah, sidin malam tahajud, nang banyak nang tak bagus lah pada kita murid nih, lalu dosa ganja mayosidin ya kita aja ganja. Nah, bisa aja bang kayak itu. Cuma mustajab kada doa kita tadi itu. Nah, lalu makanya kadang-kadang kita kalau kita di Kalimantan ini kan, di Banjar ini
dua salamat kan guru membacakan menukar mobil bawa wadah guru dulu nih guru dia nuakannya. Jadi mun orang nang sekilas memandang zahirnya bisa dua salamat mungkin ada bukunya aja. Nah lainnya itu zahirnya, tapi nang hakikat nang sebenarnya itu tuh guru tadi itu lebih mustajab berdoa daripada kita. Nah itu makanya kita kadang-kadang haul ya guru jar. Kumpulan deh orangnya ada padahal ini ada Haji Syanu, guru Syanu ada ngidul sidin ya. Nah mahadangi kita. Berarti jam sampai sidin Al-Fatihah aja. Biar sidin tuh Rabbana atina fid dunya hasanah aja. Karusana salamatan ya lah. Nah, itu alahan pada kita nang panjang lebar nang 2-3 lembar membaca. Nah, itu makanya itu pentingnya guru-guru kita bari itu mau bila ada bacaan tuh ya guru dulu. Bawa ada guru dulu aja. Bawanya biar gitu. Ini guru anak ulun sekolah nah. Biar sidin tuh jadi diam sudah. Nah itu barakahnya tadi itu. Nah itu pentingnya kita tuh lah. Artinya apa ya mesti nang mahiyau ulama tuh beparak ya sidin, kemudian minta doa macam-macam karena sidin lebih mustajab. Walaupun kita memberi salam, assalamualaikum ya. Ulun sudah doakan pian guru aja. Ulun doakan pian sudah aja. Jadi pian salaman nih ulun doakan. Ya bisa juga nang kayak itu cuma gawian kita ini sesuai kada dahulu lawan kehendak Allah Ta'ala nih. Nah tapi kalau guru kita waalaikumsalam ya banyak pada doa kita waalaikumsalam selamat ya itu bisa mengubah nang asalnya nang celaka jadi untung kita dengan sebab doa guru tadi itu. Nah itu pentingnya tadi nah. Jadi itu bila kita tahu perguruan assalamualaikum ada ngidu sidin waalaikum bila jadi singkat mendengar ulangi lagi karena kita mengharap doanya tadi itu, mengharap bebalasannya tadi itu. Waalaikumsalam. Nah, satu. Yang kedua pulang. Ini ya seharusnya ini kekanakan bang nang di sekolahan belajar ini cuma kita nih paling kada tahu ya kalau namun sudah tahu. Nah ini kadang-kadang kita langgar juga biar sudah tua, mau kada belajar adab ini biar orang tua makin jadi jar siapa nama kekanakan rame nya nah. Diaman belajaran hara orang tuanya di luar nak guru numan ya lah antung orang tua kada adab ngarannya ya ada belajar ngarannya. Yang kedua jangan banyak berkata-kata dan berbuat abas saja kita nang sia-sia nang kada mengaruan yang sia-sia di hadapan gurunya. Nah ketika kita belajaran jadi jangan nang pulpen kah catok ya lah mau sedotan apanya kan kada ada mengaruan lah istilahnya tuh kada. Nah itu tuh dalam orang kalau kami belajar di Bogor itu pian non Syekh Nuruddin tuh kada kawaba sudah diam tuh kan belajar nah mungkin kita pindah cangang jam ada situ jannah wallahu alam jisidin si itu abar anak buliknya jar malah 3 jam tarus di sini. Pihan belajaran sini. Jangan malah jam tangan kita seorang. Duduk menang mesinnya nah bunjur gitu makin nyaya lagi. Nah itu adab ngarannya. Jadi apalagi nang kena pernah korek hidung kan dicabutin aja sambil belajaran yang lah perguruan di muka aja. Ya. Nah itu soal adab ngarannya caputi bulu batis kan aja macam-macam aja kita yang jadi bila sudah di hadapan perguruan kita itu tapi dia begini dia siap sudah jaka istilah kita nang butol tuh pembukaan butolnya sudah nah, buat tipian apanya kah sambat pian apanya kah ulun siap sudah. Nah itu membungul orang tuh padahal kita walaupun kita tahu sudah itu nang orang cepat dapat ilmu tuh. Nah jadi kata-kata jangan abas kita nang gawian nang kada lain pada mendengarkan talingnya tuh jangan digawi. Jangan kemudian yang ketiga pulang jangan berkata dengan perkataan yang tiada izin guru. Ini di dalam kitab Ihya nih lah. Jadi kitab Ihya ini Imam Ghazali itu mudahnya doktor sidin tuh, doktor hati, doktor adab. Jadi anak-anak kecil-kecil nang kayak gini,
bisa aja nang itu aja ulun yang tapi diatur-atur juga aja aing mah hendak dapat ilmu manfaat hendak babarakah ilmu tadi itu mesti kita beraturan. Jangan berkata dengan perkataan yang tiada izin gurunya. Artinya guru jangan menyuruh pandir, jangan berpandir, diam aja benar. Set instruksi ya. Set petakon, jadi jar guru, kaina dulu tuntung akan belajar. Ini penting Ustaz, ini penting, kena pian ka mana-mana pulang belajaran. Kaina dulu, tuntung akan dulu. Nah, ini ulun betakon aja. Nah, itu yang ada nang kayak itu lamun akon mencari ada seorang kayak itu. Kayak nangkung kayak kadang-kadang lagi kami di masjid gitu kuliah subuh Jumat subuh mamun tiap Ramadan tuh saben subuh ya lah. Jadi 6:30 tuh selesai ada kuliah subuh. Jadi mulai jam 5:30 ceramah sampai 6:30. Berarti sejam lumayan. Kayaknya ada nang jamaah nang Ustaz betakon Ustaz. Kayaknya dulu aja sih. Ya nang kayak tadi itu akhirnya sampai jam 7 7:30 ada belikan. Nang lain maka aja. Pak, kena betakon pulang jadi jawaban naon peguruan nih. Jadi jawaban kada satay anu sujud sahwi itu anu apa sekali sujud aja kada aja guru nih nah bacaannya nah sekali aja sujudnya ulun belajar di sana guru 2 guru aja ulun sekali aja guru aja nah kada matahari gonal sudah timbul nang kasihannya nang kada betakonnya nah bosnya aja nang ke kantor terlambat ya lah nah jadi artinya tuh nabi lagi guru kaina jangan lagi sudah marah simpan ya dulu nah simpan itu dulu kayaknya bila sudah nanggo ada sampas waktunya ayat napa tadi nakam tahunakan tadi nanya cuma kadang-kadang mulai itu ya dalam hilang sudah jar keringat lagi sudah ya biar dia hilang yang penting jangan bertakon waktu itu mun guru kada maizinakan nah, kadang-kadang ada orang tuh lah nang murid nang kada bujur-bujur tuh lah ini banyak bisi guru di Gambut ada belajar yang manggang ada Mentapura bilang setiap hari pengajian kena ditisnya guru tadi itu ya nambah bahasan itu kada kayak itu guru aja mbak sudah guru pindah kada kau jawab udah pintar rasanya sidin jar nah ujungannya yang itu tadi itu mencari kekurangan tadi itu parah ya aja sidin nah kena berkisah kemana-mana berkisah-kisah itu kada mau ulah nang kita naik derajat kada menurunkan derajat kita nih menyamadakan guru sanu kada pintar si anu peguruan seorang bersupan mana yang itu istilah kita adalah dapat barakahnya nyata kada sudah 3 kemudian pulang yang keempat adalah jangan bertanya akan gurunya kecuali mendapat izin daripadanya sudah tadi kemudian pulang jangan ia menyangkal akan perkataan gurunya itu dengan katanya bahwa fulan menyalahi akan yang engkau kata atau dengan yang lainnya. Jadi kita mun betakon misalnya, jadi dia guru haram itu nih anu boleh ya. Kita betakon bang jawaban sidin boleh lah aja kita. Jadi dia guru haram ya. Mun jisina haram diam lagi sudah. Jangan iya leh ya. Kada halal guru lah aja. Kita kan betakon sidin jangan menyangkal dulu. Apalagi ya jadi pian berdalil misalnya. Ulun serta ini pertanyaan ulun takunakan wan guru si anu sudah guru si anu kada kaya pian ya itu kan usah betakon non saurang tidak jadi mun kita nang kada tahu hanya betakon ini mah anu aja menakuni hendak tahu jawaban sidin kayak apa yang beda jawab sidin haram ya sidin haram li guru aja nah itu jangan kayak itu lagi sudah ya dah jadi kita kayak apa berpendapat menurut guru ini halal guru ini haram dah jangan di anu iya aja ulun kemana-mana guru betakun halal kada boleh ingin tuh jar makan anu neh kepiting boleh jar pian haram guru aja ikam ni betakun kada entah nah jadi udah kita murid nang paasian nang badab itu udah berarti pendapat sin haram nang si anu halal jadi sudah jangan lagi dicari-cari apalagi ujungnya nah parah dah udah pintar juga soalnya si Dinjar nah bikinnya lagi itu Anda boleh jadi jangan menyangkal jangan membanding-banding lawan guru kita nang lainnya jadi guru ini alim makanya kami telah di Bogor belajar perguruan kami itu si Din terbang di masjid haram sinudin itu haram
haram je sidin. Pokoknya bila bertarbang di masjid, sidin datang pihan lagi bertarbang dah. Nah, kita mun kes kita buhan Banjar ni kan bano nih bertarbangannya lah. Nah, jadi cuma kayak pemanunya bila si mau undang sidin jangan bertarbang. Sehingga apa aja sih cuma bila sidin datang kita bertarbang tuh mulu-hulut ngarannya. Tahu sudah pendapat sidin ini misalnya boroko haram je sidin. Jadi sih boroko merusak kesehatan ini. Nah, dalilnya ini haram. Hanya di hadapan sidin. Apa di sini kan boroko? Boleh guru ajar guru sian itu mah lawan tuh ngarannya ngarannya menanding pendapat ngarannya. Dah di hadapan sidin mati rokok. Cuman aneh kan ada nang kayak abahnya Habib Muhammad Ali Hiyat lah itu boroko sidin. Habib Muhammad kasih boroko. Bintu Hasidin tuh pulang. Itu kasih boroko juga. Jadi kami kayak apa? Kamu bertamuan berdua nih. Mun bertamuan nih. Nah, jadi sin bila ada seningin mahara makan, jangan boroko di situ aja. Jangan sidin dahulu. Sabar-sabar biar sama-samanya liur ya Allah. Biar jangan udah tahan itu jangan itu. Jadi kita lihat ulamanya kayak apa sini ini ketujuh kadang. Bila sini ketujuh jangan. Kenapa ya? Supaya jangan kita berpengaruhnya tuh menyangkal. Jangan sampai kita dianggap kenapa ya nih menyalahi perkataan guru kita. Jadi ini bujur gitu aja sudah. Nah kayak Sayyidina Ali itulah. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu waktu perang lawan Sayyidatuna Aisyah yang pernah terjadi nih perang sahabat Nabi. Sayyidina Ali ini kan binantu Nabi perang lawan pasukan Islam yang dipimpin oleh Siti Aisyah. Siti Aisyah ini bini Nabi. Itu lebih 6.000 sahabat yang meninggal dunia. Pihak sini ribuan yang mati, pihak sini ribuan sampai orang Islam. Nah, lalu ditakunakan orang lawan Sayyidina Ali. Ya Ali, wahai Ali, kayak apa menurut pian pendapat pian nang bubuhannya nang mati-mati itu? Nang bubuhan pasukan nang Siti Aisyah, Sayyidatuna Aisyah ini ribuan matian. Tuh kayak apa tuh? Mati syahid kan apakah? Lawan pasukan kita nih mati apa nih? Nah, jadi Jasidin menjawab, hum ahlul jannah wa minna ahlul jannah. Mereka tuh ahli surga berataan. Kita pun ahli surga juga. Artinya bujur aja keduanya masing-masing nih yang dalilnya kuat aja juga. Nah, jadi guru kita di sini haram. Ya Sidin benar gitu. Jadi bagi Sidin bujur dan Sidin bujur dan kita di hadapan Sidin itu kita jangan sampai melakukan nang apa aja sih haram tadi itu karena bujur aja Sidin itu. Ada guru kita Pak nang seikungnya bujur juga. Nah jadi jangan sampai kita bisi dua guru nang ini. Nah, ada guru ini aja, ada lagi aku 4 ya. Seorang berpuluh tahun lawan Sidin belajar bahwa guru lawan guru nang taharat sedikit ampih memegang nang jebulih kita nang kayak itu. Nyala ada boleh. Nah, jadi kenapa ya? Ya itu tadi tentang adab ngarannya. Biar Sidin kita Sidin bujur, Sidin guru kita bujur juga. Guru ini bujur, ini bujur, itu lebih selamat kita daripada apa ngaran kita menyangkal lawan perguruan. Karena menyangkal perguruan ini pian maulah barakah tuh hilang. Barakah kita tuh hilang gitu nah. Habis Kemudian nang kalimat janganlah ia memberi isyarat akan gurunya itu dengan menyalahi akan bicara gurunya. Maka menyangka ia bahwa terlebih benar daripada gurunya. Atau terlebih tahu daripada gurunya. Maka yang demikian itu kurang adab dan kurang berkah. Jadi Imam Ghazali itulah jangan ia memberi isyarat akan gurunya dengan menyalahi akan bicara gurunya. Kadang itu guru aja. Ulun tamu dalam kitab kadang itu jangan itu kada boleh kita. Kenapa ya? Karena ia menyangka bahwa ia lebih benar. Terlebih benar daripada gurunya. Atau nya terlebih merasa tak tahu pada gurunya. Kada boleh itu Bang sudah. Ya jual mereka anak-anaknya ikan biasa sekolah di Mesir kah, sekolah di Yaman kah, atau sekolah di planet mana kah. Jangan bulik menyalahkan perguruan. Jangan bulik imbah datang bebulang nang kayak kataran hayam sudah nah disalami mudah cup buah macam bawa Habib bawa ini macam-macam. Guru kita kada bejanggut Sidin kada bayi singot ya Allah.
Ada perguruan kita nah ibak sini nang guru hanyar misalnya. Guru-guru kami di Banjar tuh aja kada menyunah ya hidup jar, kada denang bejanggutnya jar. Padahal alim-alim cuma aja kada menyunah, jangan itu menyalahkan karena kada boleh nengga itu ya lah. Aku disiden anak kayak bejanggut cuma kada mau tumbuh. Jika ada orang berjual janggut aku nukar. Jika ada orang berjual janggut tuh nukar aku, tapi karena kada berjual kayak apa? Nggak ada, kada mau. Ya lah. Nah, jadi jangan pokoknya kita kayak apakah. Jangan sampai kita menyalahkan guru kita tadi. Apalagi kita merasa lebih daripada sidin. Mendahulu na cio bulak-balik pulang nang tapalik hingus yang oleh di tangan bangun. Wah ini kada lagi sudah set ya. Nah, ya. Set ya. Nah itu lagi sudah kada lagi sudah. Tinggi seorang sekolah pada sidin. Nah, itu kada beadab ngarannya. Kurang berkah. Bahkan bisa kada berkah lagi sudah. Lain pian bila orang tuh lah beadab. Biarnya biasa-biasa aja tapi beadab pelan pak gurunya berkah guru tuh kena ada kena masuk ke dalam kita tuh. Pada situ jangan ada sekolah kayaman kada jar. Kada sekolah anu cuma jar. Alim mana sih sekali bacaan didengarkan orang jar. Itu pang anunya nih madat gurunya ada. Gurunya tuh nah langsung napangannya masuk ke dalam inya tadi itu. Kayak buan Mutapura tuh pena. Buan Mutapura tuh kada sekolah jauh-jauh kada nih. Kayak guru Munawar misalnya, guru Munawar tuh Kampung Melayu tuh. Itu sih kan suka kemana-mana itu. Bila bacaan pian. Kemudian ini cuma orang mendengarkan berataan. Padahal sama aja bacaan sidin tuh juga. Ada tuan guru kada sampai ya pulang mereka aja saja. Aja cuma muridnya ribuan. Itu bang barakat gurunya, bahadaman gurunya. Bagus lan pengguruan seorang tuh tetap aja biar kayak apa aja alimnya, tetap pengguruan tuh guru kita. Dan kita wajib menghormati tuh. Nah, itu adab ngarannya. Yang keenam, jangan berbisik-bisik dengan orang yang bersamaan duduk di hadapan gurunya. Nah, jadi kita mun lawan pengguruan, bepandir lawan kawan tuh jangan berbisik. Kalau gurunya kita merasa apa yang kamu sih bisik-bisik namanya kan nyebutnya aku aja. Lawan kawan kan kada boleh yang lah. Kita lawan bertiga misalnya lah, bertiga nih. Nah, 1, 2, 3 sini ini berbisik, yang berdua. Ini tahiran ini. Jangan boleh kita mun hendak berbisik ieu izin dulu. Anu minta maaf lah, ulun ada yang disampaikan berdua nih rahasia. Kan kadanya betipian kada itu. Nggih, ya, silakan itu. Ini berbisik berdua nah, lawan muntung-muntungnya pula. Luncuk muntung. Makin nyai itu ketahuan orang. Nah, ada boleh kita lawan kawan kada apa lagi lawan perguruan makin nyai. Itu gurunya. Nah, itu datang sini dia. Nah, itu kada boleh. Jadi kita napa ngarannya pokoknya jangan berbisik-bisik. Mun berbisik juga beizin dahulu. Nah, itu. Ya, karena ya tadi ngaran manusia ini kayaknya kalau merasa kayak itu nah. Berarti aku kah di sini. Padahal ada kita. Kemudian pulang yang ketujuh. Jangan ia berpaling ke kanan dan ke kiri di hadapan gurunya itu, dan hendaklah ia tunduk lagi beradab seolah-olah ia di dalam sembahyang. Ini jadi Imam Ghazali nih lah dalam kitab Syairus Salikin gitu juga. Jangan berpaling ke kanan ke kiri. Mau kita belajar, ini orang belajar bujur-bujur nih lah. Tapi yang kayak buhan pian-pian kan kita nih kada belajar nggak, artinya kita belum muzakarahan aja tuh. Kalau orang belajar tuh duduk, nah ya. Diam lagi sudah. Nah, soalnya memang diam, guring, mengaruh sekalinya ini kan. Jadi maksudnya tuh mendengarkan, gitu. Ya kan, nah itu tunduk disiden. Nah kayak kita dalam sembahyang. Nah. Jadi sudah siap sudah kita menerima ilmu napa nang diberi itu siap sudah. Kemudian yang ke-8, jangan banyak pertanyaan kepada gurunya. Gurunya itu tatkala diam gurunya daripada berkata-kata, atau tatkala ia payah dan lelah. Jangan banyak pertanyaan. Lawan guru nih, amun guru datang lapah.
datang atau pinanya pina lapah sidin yang ditakuni datang di bandara ya Allah salaman ada kawan waktu minta waktu pian jadi di sini napa dulu di sini kejim ada di sini ayo guring aja sudah jangan betakon kayak itu kita guru tuh datang di bandara datang mudik datang di mana-mana biar kita bulikan kita. Kami rajin di Bogor tuh bila nang perguruan tuh datang di Malaysia sidin. Bah menyambut sini salaman gen jangan banyak juga perwakilan aja sebab ini jauh perjalanan lapar. Di bandara kan belum tentu makan sidin yang lapar makanya ada nama nyinggahkan tengah jalan perbetakon guru aja dikira boleh makan kayaknya pandirwarai. Yang pandir Mbak Sudarno makasih guru lah aja. Dikirim boleh makan makanya ada dana jangan jadi bila kita nano tuh jangan betakun di tengah jalan sampaikan ke rumah istirahat sih dahulu kamu di Pemangke dulu kami waktu belajar lawan guru Muhammad Abrar juga itu kada weni mangatuk kita kada weni nang bila sidin masuk ke rumah sudah diam lagi di muka rumah tuh diam lagi dia kena cuma berdiri di hadapan kaca di hadapan kaca tuh kemudian melihat sidin kayak itu nah ya Allah amun kita berdiam di Galawang ada kata-kata melihat sih Den. Nah kena masukkan aja sih Den. Masukkan lagi sudah. Nah jadi kenapa itu adab ngarannya? Adab ini kan al-adabu fauqal ilmi, adab itu di atas ilmu. Biar kita banyak ilmu tapi kada tahu dibasak orang lupa guruan. Sat sini dulu takon setempat aja. Jangan kamu dulu pian. Lu setempat aja. Aku di sini nih bandara berbunyi di pesawatnya panggilan terakhir sudah setempat aja guru tariknya pulang gurunya pulang nanya habis gurunya tak tinggal pesawat misalnya tuh ya nang itu terlalu ngernya jadi berat makan mungkin ada kita ada boleh betakon berat makan betakon guru aja guguran ada nama moto pulang nah aja guguran nasi sidin. Nah itu kan makanya aja bila nang guru-guru tuh bila harap makanan jangan dipoto aja sih deh. Jangan betakon-takon. Yang juga harap makanan mah. Nah, ngaran makanan ini kita kayak guru nih sama manusia juga. Sama hamnya bisa menambah makanan ya Allah. Bisa nang ambil iwak, kadang-kadang mengucuk tulangnya. Lihat sidin ya Allah, sidin lapar guruna aja mengamira. Ya Allah. Di sini belum makan juga sih pas di sarwan aku ini jadi jenang bini makan kah? Ada jenang gurunya aku ini di sarwan aja nah pas di sarwan lapar ya Allah. Kayaknya mengamira deh nah guru kelaparan hati jasirnya sidin nah ambil pulang iwak sidin 2 buting aja aku lihat jen. Misalnya ini ada jenang makan aja jangan dipoto jangan dianu dulu aja. Adab ngarannya itu. Ya walaupun boleh aja cuma kurang adab ngarannya. Kurang adab itu kurang berkah maksudnya. Kemudian pulang janganlah ia jahat sangka. Nah ini penting juga lah wan pengguruan nih. Janganlah ia jahat sangka akan gurunya pada segala perbuatan yang zahir menyalahi etikatnya atau bersalahan perbuatan gurunya dengan pengetahuannya asa belain asa kada sesuai aja. Makanya Imam Abu Hanifah kalau kita hendak berguru bujur-bujur tuh lah itu tuh kita bermalam wadah sidin dahulu. Kalau biasanya tuh lah kalau di mana di Pemangke rajin kalau santri itu masuk tuh kadang daftar dahulu masuk dahulu rumah 3 hari 4 hari dahulu melihati kegiatan orang di situ lihat nah tuh orang apa tuh orang belajaran tuh apa di atas tuh orang belajar Quran tuh sembahyang apa tuh guru siapa. Nah bila sudah 4 hari sudah 5 hari hanya pengumuman kepada calon-calon santri agar berkumpul belum jadi santri lagi. Kenapa yang melihati rasok ada lawan saurang dahulu lawan kiai ini rasok ada dahulu. Nah, sama kami di Bogor kayak itu juga belajar jadi mbah masuk tuh kadang daftar dahulu dilayani sidin dahulu lihati aja sih 4 sembahyang ikam 4 belajar cuma kada jadi santri 4 beli lihat aja dahulu kayaknya seminggu sudah aja sidin kayak Pak manukah masuk kah kada kah kada mun masuk daftar mun kada jadi beli sidin ayo kada usah mun pindah kada rasok kada usah. Nah itu
Nah supaya apa ya? Karena kita kada boleh lagi sudah, kalau kita sudah anggap sidin tu guru kita, kalau kita nih menganggap tu sidin tu guruku, tu kada boleh lagi kita macam-macam sidin. Menghina sidin kada boleh, menyembeti sidin kada boleh lagi. Peguruan sudah harus tunduk tuh melawan sidin sudah. Nah makanya kita bila mana tuh lihati dulu sesuai kan lawan kita. Kalau kita sudah belajar, lalu di tengah jalan kita nih lah menyembeti sidin, itu ketulahan kita jurang tuh. Ketulahan itu artinya apa ya, bisa sampai ke anak kita gini. Alahan pada orang kada beilmu kita nang ngajin pengajian nih, kenapa aja pilih nang jadi bus karaoke sidin jar, padahal sidin itu pengajian ngon guru si anu jar, yaitu ketulahan karena on peguruan kada sesuai. Kita rajin pengajian, soalnya bini kita masya Allah kaning di larapnya ya nah, rambut nang kayak bulu ayam. Bila berjalan sidin nang tapih di bahu aja, nangkar iwak ka untung manggis itu tapih di bahu, bahkan dari tarabang-rabang orang. Padahal aja nang laki aja pengajian bandar sidin tu jar. Nah itu bisa ketulahan kayak itu ngarannya tuh. Kada sesuai ilmu lawan gawian. Nah jadi makanya bila kita nang anak berguru tadi itu mesti harus hati dulu siapa mun pina kita asa kada rasuk. Ya kan, asa kada siap, jangan belajar nang kayak itu. Jangan, itu orang nang dahulu tuh mengaturakan. Kenapa ya? Karena kalau kita sudah mengiktirat, menyangkal dengan paguruan, bahaya itu. Coba nih. Janganlah ia jahat sangka akan gurunya. Jahat sangka tuh ya nang menyangkal tadi, pada segala perbuatan yang zahir. Gawian nang kelihatan, menyalahi etikatnya, menyalahi keyakinannya. Misalnya bilang mon peguruan, orang sembayangan sudah, soalnya mau pani ayam sidin, sidin di masjid, subhanallah, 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 soalnya sidin duduk mempunyai ayam, sidin. Ayo pian, datang nih, wadah peguruan, wadah guru peguruan kita nih, astagfirullah. Nah di hati kita tuh kadang-kadang tuh lah. Ada sembahyang berjamaah sidinnya, itu kada boleh sudah kita. Sidin kada sembahyang berjamaah sekalinya, maka jesin semalam berjamaah pahalanya ini. Mbak melihat sidin mau pani hayam merahat orang bawirid. Nah itu kada boleh. Menyangkal tuh menyalahkan sidin tuh kada boleh. Kita husnuzan aja. Mungkin sidin wan bini sidin, mungkin sidin orang subhanallah nih bulik bedahulu kaganang hayam sidin. Misalnya napa kada boleh kita untuk menyangkal tuh kada boleh. Kalau sudah jadi guru kita kayak itu nah. Ya. Jadi husnuzan aja mungkin sin datang musafir kayak apa cari hati ini supaya jangan menyangkal. Atau bersalahan perbuatan gurunya dengan pengetahuannya rasa kada sesuai. Nah kayak apa aja. Nah, makanya ada doa itulah Allahumma sur uyubana wa uyuba muallimina anna. Allahumma astur ya Allah tutupi aib kami dan aib guru kami. Ulama-ulama dahulu sebelum belajar adalah sebelum turun pengajian itu bersedekah dahulu. Lawan fakir miskin kah, lawan meminta-minta kah. Niatnya ya Allah, ulun hak belajar lawan guru si anu nih berkat bersedekah nih tutupi aib sidin. Jadi kita kada melihat aib peguruan. Jadi aib guru ini kada kelihatan. Jadi bersedekah minta tutupakan oleh Allah supaya kita kada melihat aib sidin. Nah, karena kita ini kadang-kadang bila melihat aib ini lalu itu. Nah, iya aja. Kayak penurut situ aja guru kita tadi aja. Nah, 2 di pantai bawa bini. Sidin kolam renang sekalinya sidin bersimpak sidin. Misalnya nih lawan bini sidin kedua-duanya pan aja seorang kalau kau mikirkan aku aja nampak maka kolam renang sahu nemai 4 jua malah hati peguruan udah jangan ke situ, pokoknya cari solusi jangan sampai kita melihat aib peguruan kita, karena kita ini bila melihat aib lalu atau kada tenang hati yang Allah kada lagi aku sudah aja. Sama kita tuh juga rajin ziarah nih, kita ziarah wali ya Allah ke Kalampayan, Gusuk Kumpul. Kita harus yakin yang kita ziarah ini orang saleh, yang kita ziarah ini wali.
Apabila kita ragu-ragu, walaupun bahadam 1000 tahun dalam kitab manakib telah tak ada dapat apa-apa kita. Ziarah kita kalampayan. Kalampayan. Jamun dihija. Kita ini kemana aja? Namanya di ziarahi. Tuh. Ke kubur kita ziarah kalampayan. Lalu keyakinan kita di hati kita nang ini kada sampai pahalanya nang kita baca nih. Nang kita baca ini kada sampai. Bik paraya turun di motor kita. Dosa umpat membaca sampai aja kali aja si dini hidup nolongi aja kali aja kita baca nang kabul aja kali aja. Itu kita jangan yakin aja sudah si dini wali. Makanya kadang-kadang tuh kalau kita sebelum ziarah tuh kita kisahkan dulu di mobil. Nah kita ziarah ini adalah Syekh si Anu bin si Anu, beliau ini termasuk orang yang bahari ini dan beliau ini karamatnya ini. Jadi yakin kita. Lalu yakin kita bacaan lagi berdoa, ya Allah dengan berkat ulun dihigapian wahai walina ulun mudah-mudahan hajat ulun kabul, ya Allah minta akan ulun nih, ya Allah mudah-mudahan ulun ini nasi mendengar ya Allah. Kita yakin wali ini bermanfaat aja hidup dan matinya. Ben Nabi wali-wali itu kan kayak kita bang, kita ini kan mati ya sudah. Kita ini setempat aja manfaatnya kelihatan sampai menyaratus saja. Sudah menyaratus hilang sudah kesannya dah. Anmun wali-wali itunya sampai wayah ini kau mengumpulkan orang hidup lagi. Itu nanti sekumpul tuh ya Allah berapa puluh tahun dah gue sekumpul meninggal. Rame aja orang situ tanah larang-larang. Siapa yang mau beli rumahnya dekat kompleks sekumpul Martapura aja. Sekalinya di pincak ujung sana jauh benar. Harga larang tuh. Karena di belakang sekumpul aja. Nah, saling dikontrol. 3 pal kasih tuh jalan ada sampai sap kan ada sampai itu cuma harga larang tuh kan mau jadi jago itu wali nang mati itu kau mau ngkusi orang hidup masih rame lagi kota Martapura rame negara APBN menaik kenapa ya ada ziarah religi di situ ada tuh ampel buan wali songo tuh itu berapa tuh buan paujikan buan kuda buan delman buan ini. Nah itu nang jelas nang kesan orang nang mati nih lah seorang orang hidup nih nang kau menolongi jalan tuh Nabi Musa tuh ya. Nabi Musa tuh kan meninggal ketika di dalam Isra Mi'raj ujian Nabi Musa ya Muhammad napa nang diberi Tuhan sembahyang 50 rakaat ada 50 kali wah jadi Musa banyaknya kurangi mintalah Tuhan kurangi tetamu Nabi Musa berapa 45 kurangi lagi berapa siapa kita tinggal 5 itu siapa nama usul tuh ya usulan orang mati diterima oleh Allah Ta'ala nang ma'amalakan kita nih hidup nih alhamdulillah 5 aja jakanya Nabi Musa nih kada managur lawan Nabi Muhammad arau 50 kita sembahyang jangankan 50 nang sembahyang maghrib nih kan seminggu sekali sembahyang nang Jumat sambil turun lambat ya Allah. Nah itu siapa tuh berkat siapa ya berkat orang mati tapi orang mati ini disayangi Tuhan nengarannya Musa ya lah Nabi Musa tuh nyata itu tuh ujar ulama jelas sudah orang nang parak lawan Tuhan tuh kada sia-sia walaupun matinya permintaannya. Nah jadi apa ngarannya makanya tadi guru-guru kita ya kah orang nang parak lawan Tuhan ya Allah misalnya itu jangan tapi diiktirat on wali-wali atau bersalahan perbuatan gurunya dengan pengetahuannya atau dengan adatnya kada biasa kayak itu gurunya apa maka itu aja boleh kita karena gurunya itu lebih tahu dengan hukum syar'i karena kita yakin saya yakinnya guru kita alim pada kita kayak itu aja sudah bila kita telah melihat melihat perguruannya asapina lain apakah sidin bayang maghrib sakanya sini pasar tungging sini betul nukar iwak karing nukar sayur nukar ini tetamu kita guru aja iya ada guru aja maghrib pada sembahyang juga sidin sekalinya aja jangan langsung kayak itu sidin sekali-kali aja seorang tiap malam pada sembahyang. Nah kita yakini aja sidin lebih alim selamat kita lebih alim pada aku pada kita supaya jangan mengiktirat. Jadi sidin lebih tahu dengan segala hukum syar'i dan rahasia syariat. Jadi karena kita berguru kita jalan sidin berguru
Sakanya pas melihat sini pinata lain pada pelajaran misalnya, nah, langsung aja lagi, bah iya sama juga sakanya sidin ya. Jangan kayak itu langsung, yakini aja insyaallah sidin alim pada aku, sidin tahu wae sidin. Amun seandainya salah juga tuh kita kan ada bapak, sidin juga nang salah. Misalnya guru tuh lah tak salah nih, ya lah kayak kita murid berdosa lah, ada. Ya lah lalu kita menagur sidin, menagur menyalahin nih lawan hati dengan kebencian misalnya macam-macam, kita nang salah itu. Mun berdosa aja sidin juga ya berdosa. Nah, jadi mun apa ngarannya punya kita murid nang ini baik ingat gitu, jangan sampai menyangkal, jangan sampai nih merasa kita lebih daripada guru kita. Seperti kisah Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nah, ini kan ada dalam surah Kahfi itu. Bahwasanya perbuatan Nabiullah Khidir yang melubangi perahu yang mereka tumpangi, satu, dan membunuh ya akan anak-anak yang masih kecil yang belum balik yang tiada berdosa, maka zahir perbuatan Nabi Khidir itu menyalahi syariat. Ya tang Nabi Khidir ini kan, Nabi Musa ini kan kisahnya Allah. Ya Allah, adakah yang lebih alim daripada aku nih di muka bumi nih? Gitu kan ada lagi. Siapa? Nabi Khidir petangi kam dianu nah, betamuan Nabi Khidir ini ngalih ditamui. Jadi Nabi Khidir nabi paling tua, cuma ada termasuk Nabi 25. Nabi Khidir masih ada jar. Orang dapat nang sudah nang amalannya kuat. Itu betamulan Nabi Khidir. Betamu Nabi Isa. Nah, Nabi Musa tahu ini orang alim. Jadi jen Nabi Musa ulun hendak belajar pian. Nah, jadi jen Nabi Khidir, ayuha belajar cuma aku minta syarat. Kamu jangan bertakun-takun lawan aku napa kan aku gawin apakah. Jangan bertakun. Bila ikam kawa sabar kada menakuni gawianku, kula jari ilmunya, kula jari ikam ilmu. Nah, ayo kita tulakan. Bakapal ya Allah menyubarang, ada anaknya anak-anak tulak berjauhan. Bah manu ada kapal orang bawa ya. Sampai ke tabing, ambil Nabi Khidir, nah pangannya pisau, tok terus dia. Tinggal dalam kapal. Jadi Nabi Musa. Apa diluangi nih? Ini ampun orang ini. Kita aja menyiwah aja tadi sebelah sana kayak apa orangnya? Diamnya sih dia. Yang betakon. Kalau misalnya yang betakon lah apa jangan betakon lah ada surah Kahfi itu bacaannya. Jangan betakon di sini. Gini guru, minta maaf ulun guru aja. Nah, jalan. Sekalinya tetamu anakan nih. Si Ikung kan berdua kalau mendengar gitu lah. Nah, bermain harus kayak ini nah. Sidin. Picok sidin. Mati anak-anak deh. Mbak nih anak-anak yang belum balik mati. Mbak dicok ditusuk sidin. Astagfirullah, aja Nabi Musa membunuh anakan pulang. Bunuh anakan pulang apa nih mau dibunuhnya kada berdosa lagi. Jangan betakonnya sidin. Dua sudah. Nabi Khidir nang ini kan orang alim tadi. Orang nang lebih alim daripada Nabi Musa, di situ nyata dulu kealimannya kalah ilmunya Nabi Musa nih, kada tahu. Nang ketiga, tatamu lawan rumah nih harat rumah orang. Ambil sidin anu kapak ngapangan ini cang anu nih, udam kah. Hancur, rubuh rumah orang. Berak rubuh. Astagfirullah, baiknya rumah orang dirubuh pulang. Ya Nabi Musa nih. Nah, ya Nabi apa nih anak belajar kada? Takon tarus ini. Nah, 3 kali nang ganjal nih kan. Pertama menghancur kapal orang, tinggalan kapal orang. Nang kedua bunuh orang, nang ketiga nih menghancur rumah orang. Ya Nabi Khidir pisah kita sudah. Bawa 3 kali deh ikam dah. Nang kabat nah bagisnya punya 3 kali sudah ikam sudah. Kada jadi belajar ikam jadi. Ini gen ilmumu cukup aja sudah. Nah sebelum berpisah habari jadi. Tuh nang kapal nang perahu nang kita tumpangi tadi itu tahulah jadi ku hancur lah. Ini amunnya bandak di sini. Ini kan bahari kisah perampok buhan nang begal banyak. Amun ku andak di sini berdiam. Buhan begal ini dia tangan ke situ, nyubarang ke situ. Di situ pulang kerampukan.
buan subarang sana pulang, situ aman daripada kita sudah. Amun ada malaikat kalau tok bina bahan tangan sini bawanya, ini pahadangan kita tulah kasana bawanya nang ini. Adalah manfaatnya nang ini nih. Makinnya merusak orang sana, kamalingan ini. Kenapa? Gara-gara membawa kalau tok Nabi Khidir tadi itu. Jadi Nabi Khidir supaya selamat di situ, udah hancurkan aja, tinggal makan aja. Kayaknya kita bulitnya mana aja, nyalami biasa. Nyalami biasa kena tambali sedikit kawai. Oh, jadi Musa ilih ya. Kan? Satu sudah. Nang kedua ujar Nabi Khidir. Nih, kada sampai Nabi Musa nih. Napa ya? Ini amunnya ganal kakanakan tuh mamanya tuh Islam kuat, sudah abahnya penyembahyang, mamanya penyembahyang. Ini punya ganal kina maulah mamanya ampih ba Islam. Ini mengapirakan umanya, mengapirakan abahnya kina. Jadi daripada abah mamanya sudah bagus ba Islam ya Allah, gara-gara anak nih udah bunuh aja sudah. Nah ini kita kan kawan manu ini kenapa ya? Karena ini rahasia ilmunya nih hanya orang-orangnya aja yang tahu. Ini anakku ini pinanakal nih, saupaya Nabi Khidir nih jar. Langsung digantung abahnya. Belum tentu, jangan dulu. Bah ya dah nyata sudah. Maunya ambil lading mana nih? Brrr sembali lagi sudah. Kenapa jurang mau membunuh anak? Nih mau pacangan mah hancur lagi halus saja nakal sudah aja. Belum tentu ya Allah. Ini bisa aja nakal pamulaan bah sudah gana kena nang pinanang wae ini nah pinanang penyembahyang nakal lah bahari lah. Nakal aja kalau berataan juga bisa ada ambil nang asam urang kada padah macam-macam Nah gitu wah ini alhamdulillah ampih ya. Ini ilmunya kita itu pang sudah. Nah nang rumah nang tadi itu pang apa aja Nabi Khidir? Itu rumah orang nih banyak hartanya, anaknya nih nah kada taharagu, yatim inya berdua nih, padahal arwah abahnya nah itu banyak bertinggalan, nah makan seadanya inya. Sakalinya di bawah imbah dihancur rumah tadi itulah dibuka, sakalinya napa harta karun di perumahannya ada nih, di bawahnya nih ada. Jangannya kada ku hancur aja Nabi Khidir, kasihan bana bayi nih si anak berdua nih. Sakit tarusinya. Nah itu ilmunya nak kada sampai kita ya lah. Jadi artinya apa ya lawan perguruan kita nih. Pokoknya bila kita sudah belajar lawan perguruan kita tuh ya kayak tepang sudah. Insyaallah si bujur sidin daripada aku. Mungkin kita sakada yakin jangan tanya melihat. Jangan tanya ilangi sidin. Kadang-kadang kita melangi perguruan, ada bebaju sidin. Kayaknya main PS sidin. Ya jadul kibirnya pulang ngambin main PS juga. Ya Allah, assalamualaikum guru ya, astagfirullah aja guru harap pada aku aja. Kalah murid mana namanya. Nah itu kita jangan tapi namun kita kada siap melihat pak guru kita jangan ya, makanya kadang-kadang guru jangan rumah bilang jam ini jangan jam ini karena ada sini hal-hal nang gawian nang kalau murid mah itirat kena gawian jangan masuk di sini di luar aja berdiam ya. Nah berarti sini kau menjagakan hati si murid supaya jangan maitirat perguruan tadi itu. Nah kemudian maka zahir perbuatan Nabi Khidir itu menyalahi syariat, bujur bunuh orang ya kah, menghancur orang segalanya. Dan sebab itulah Nabiullah Musa munkir kepada perbuatan munkir kita ingkar kepada perbuatan Nabi Khidir pada permulaannya, tetapi pada hakikatnya tiada menyalahi akan syariat, ini dijelaskan kada salah sekalinya. Nah, oleh sebab itulah Nabi Musa pada akhir perbuatannya membenarkan akan Nabiullah Khidir serta taslim pasrah lawan Nabiullah Khidir alaihissalam. Nah imbas sudah dijelaskan kayak itu. Cuma bagi kita ya tadi nak ada tahu ilmunya tadi itu kita berdiam aja sudah. Ya sidin lebih tahu pada aku gitu aja. Kemudian kayaknya insyaallah pulang adab nang ke-11 insyaallah kayaknya insyaallah di minggu akan datang insyaallah cukup dulu ya Allah. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, ada manfaat dan mudah-mudahan anak-anak kita yang soleh-soleha dan mudah-mudahan umur kita panjang, sehat walafiat dan mudah-mudahan kalau seandainya habis umur juga husnul khatimah mati beriman masuk surga bighairi hisab amin ya rabbal alamin. Kemudian hari ini malam ini Habib Muhammad Alihi itu pembukaan bukan pembukaan peresmian majelis sidin di para kumpulan situ juga cuma sedikit bermaju. Jadi sidin habari di mana pengajian undang malam ini berataan haul sesaman salajur peresmian majelis ngarannya Majelis At-Tanwir lil Ummah. Nah, pimpinannya Habib Muhammad Alihi nah itu jadi malam ini pembukaan. Jadi pengajiannya setiap malam Sabtu habis Isya. Dulu kan di panti asuhan kalau sidin di panti asuhan di belakang nah ini ya pindah udah kami tuh parak sedikit diundang aja berataan sidin.
Mudah-mudahan sekali lagi panjang umur, sehat walafiat, rezeki dimurahkan Allah Ta'ala, husnul khatimah barataan, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.